Hello, nan dam cio hna maw? The Chin Pod rak zohtu le tha kan petu nan dihlak nan kan tlaih hna. Chin miphun cu eh cu khe bang e tiah a chiatnak lei in kan i lungrual lonak maw, asiloah zumh awk kan tlak lonak maw, asiloah thil dangdang a chiatnak a ṭhat lonak lei in Chin miphun kan sinak kan chimmi le kan phuanmi thil tampi a um i miphun pakhat a simi ahcun mi ṭhalo zong um phung, zumh awk tlak lo zong um phung, mi leirawi hmang zong um phung, le mi fel lo zong um phung. I asinain kan Chin miphun hi kan kokek lungput, kan kokek sinak, kan ziaza, kan miphun huap in van tuak tikah hin zumh awk a tlakmi kan sinak kha pakhatnak ah hmuh khawh si. Pahnihnak ah miding fal kan sinak kha hmuh khawh si. Cun pathumnak ah miralṭha kan sinak hmuh khawh si. Cucu Chin miphun kan kokek sinak ah kan nunchan kan ziaza hmuh ding tampi a ṭhan a ṭhatnak lei in hmuh ding tampi ummi chungin a biapi bik cu zumh awk tlak sinak le miding fal sinak le miralṭha sinak an si. Kan ṭhat lonak a ummi kan chambaunak ummi pinlei ah khan kan ṭhatnak le upat kan tlaknak Chin miphun an tampi hmuh khawh a si ve. Cu ruangah cun kei cu ka ti tawn i Chin miphun ka si hi kai lunghmui i kai lungsi i Chin miphun ka si hi kai uangthlar. Kan ning a zak lo, ka zahpi lo. Cu ruangah tutan ah hin tutan ah van chim ka duhmi cu Chin miphun nih Kawlram cozah Kawlram pumpi hi voikhat kan rak khamh bal cang. Cu kong cu chim ka duhmi si. Cucu khoika dah a si kan ti si ahcun Unu cozah Unu chan lio Unu chan lio 1948 ah a rak thomi ramchung ral lio ah khan a si. Independent zalennak a hmu ka te a simi cozah Unu cozah kha Karen tapung khatlei in communist tapung he an rak thawh an rak doh tikah Unu cozah kha a rak sung dengmang. Kha lio ah khan a cozah a rak dohtu hi Karen le communist ralkap pawl lawng an si lo i Pitu Jebo timi zong ah khan phu hnih an rak i ṭhan i cozah lei a ṭangmi le cozah dohtu lei a ṭangmi. Cu pinah China ah communist an rak ṭhawng tuk i community in a rak zammi cozah ralkap cozah ralkap pawl kha Kawl holh Kawl nih cun Tayoh Phiu an ti. Mah Tayoh Phiu ralkap pawl kha Sian lei an rak lut i mah pawl nih khan Kawlram Unu cozah a dohtu hna kha biatak te an rak bawmh hna. Cu tikah Unu cozah cu a lungre a rak thei i hmunhma pakhat hnu pakhat in dohtu lei nih khan an lak chin an lak thluahmah. International media pawl nih Unu cozah pi kha Rangoon government an ti. Rangoon te lawnglawng kha a rak tang cang i hmun tampi kha cozah dohtu lei nih khan an rak lak cang. Rangoon hmanh ahcun Ingsing zong khi Karen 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 tapung pawl nih khan an rak lak dengmang cang i kha Ingsing ral ah khin Chin Rifle first, second, third Chin Rifle pawl kha biatak tein an rak ṭan caah kha Ingsing ral ah khan Karen kha an rak sung. Kha ka Ingsing ral kha ni 100 le ni 12 a rau. Karen ralkap hi 500 reng lo an rak thi. Cozah ralkap zong tampi an rak thi. Chin ralkap chungin ralkap pahra le bawi pahnih an rak thi tiah Colony Van Kulh nih khan cak pakhat ah cun a ṭial. Cucaah cun Chin miphun zong nih kha Ingsing ral ah khan nunnak tampi kan rak pek i Chin miphun mithmai a hngaltertu pakhat a simi Colony Hrang Ṭhio zong kha Ingsing kahdohnak ah a nunnak a rak liam. Colony Hrang Ṭhio nih Chin Rifle chungin bawi deuh pawl kha auh hna i Karen tapung doh ding khan a rak ceihpi hna. Kha lio ah Chin Chin ralbawi pawl nih an rak timi cu miphun pakhat le pakhat karlak ah a chuakmi buainak a si caah hin kannih cu kan i tel lo a ṭha tiah an rak ti ti si. Asinain Colony Van Hrang Ṭhio nih kannih cu cozah sinah cozah ralkap kan si i cozah khamh ding in ṭuanvo a ngeimi kan si caah hi hi tapung Karen rak kan doh hrim awk si tiah a rak ti hna caah khan Colony Hrang Ṭhio hruainak in Karen tapung kha an rak doh hna. I mah te khan a sung deng cangmi a rawk deng cangmi cozah pi kha Chin miphun nih Chin miphun kan rak khamh. Chin miphun kan rak khamh ka ti tikah Chin mi lawng nih kan rak khamh tinak kha a si theng lo i kha lio cozah ralkap lei in ral a dotu nunnak pemi zong tampi an rak um ve ko. Kai chim duhmi cu khat tluk in cozah re cozah lungre a theih lio le a rawh la a rawh cuahmah lio ah khan zumh awk tlak tein cozah i a dirkamhtu cozah lei a ṭang i ral a rak dohtu nunnak piak ral a rak dohtu ah khan Chin Rifle pawl kha i an rak i tel ve. Zumh awk an tlaknak kha Jesuh langhter ka duh bi an ral a ṭhatnak zong kha langhter ka duh bia kha si. Unu nih thih hlan ah ca rak ṭial ta mi Tate Seneta Tate Seneta amah kha ngakchit lio a min kha Tate si i niruk ni chuak a si caah khan Tate Seneta niruk ni a chuakmi Tate tinak kha ko sullam cu. Le mah cauk a ṭialmi ah khan Chin miphun hi ramchung buainak a tlun lio ah khan ka lungre theih tuk le ka kalnak paoh ah khoika paoh ah zumh awk tlak tein ka pawng ah ka umter pengmi hna hi Chin mi Chin Rifle pawl an si ti. Culawng siloin zeidah a si kan ti si ahcun cozah ralkap kha an zenkuan a dih thluahmah. Unun minung a thlah hna i India cozah sinah zenkuan an va hal hna. Mah i India cozah tong dingin a thlahmi kha kanmah Chin miphun Captain Mang Tung Nung kha lio i Parliamentary Secretary a simi Captain Mang Tung Nung si. Culawng siloin zeidah um rih kan ti si ahcun Unu nih amah aiawh in ralram ah a thlah pengmi hi Chin miphun chungin Major Kap Za Thang a si. Cu tluk cun Unu nih Chin miphun kha Chin Rifle pawl kha a rak kam bochan i cuti a kan bochannak cu zumh awk kan tlak ca zumh awk kan tlak ca le kan ral a ṭhat caah khan si. Ingsing ral ah hin kan ralbawi pawl Chin Rifle ralbawi pawl an ral a ṭhatnak hi fiang tein hmuh khawh si. Kha a dihlak cun kan chim kho lai lo. Mah vial khan si seh lo mu. Kai chim duhmi cu kha Ingsing ral lio ah khan Chin miphun nih ralṭha tein zumh awk tlak tein u cozah lei khan rak dir hna hlah selaw unu cozah kha Karen pung community kut ah a tla ding si a rawk ding si. 1948 lio ah Chin miphun nih Kawlram cozah pi kha kan rak khamh bal. Zumawk tlak ten ral tha tein kan rak khamh bal. Ingsing ral cu 1949 May ni 22 ah a rak dih. Kawlram ah hin mi ralṭhatnak laksawng sang bik cu Aung San Turiya a si. Aung San Turiya a hmumi hi Kawlram chungah hin minung paruk lawng an si. Chin miphun chungin Captain Captain Thai Con ai tel. Cun Karen in pahnih, Kawl in pahnih, Kawrkhan pakhat. Hi minung paruk chung hi minung panga hi an thih hnu ah pekmi lawngte an si i kan Chin miphun Captain Tai Chawn lawnglawng hi a nun lio ah Aung San Turi ah pekmi si. Cun midang midang pawl hi i kahdohnak dangdang ah ruangah an pekmi hna si i Ingsing ral ruang Ingsing ral i kahdohnak ruangah an pekmi cu Captain Thai Chawn lawng si. Culawng si loin Chin miphun chung in hin tiha turah ca thuan hei ti bantuk cun turah min ṭhatnak a hmumi Hniar Ceu, Thang Sui, Ngun Nawl, Rungling hei ti midang dang zong tampi an um rih. 1948 i ram a rak buai lio ah Chin miphun chung Chin miphun nih zeitluk in dah an rak ṭan i cozah kha an rak dirkamh ti kha an min ṭhatnak hmuh hmuh ning mi zong khan fiangte khan theih khawh a si. Kha lio ah khan Chin miphun hi cozah ca zumh awk kan rak tlak i kan ral a rak ṭha. Cozah kha a rawk dengmang cang Rengkun cozah ti tiang Rengkun te lawng a rak tan lio ah khan Chin miphun nih Kawlram kha Kawlram cozah pi khan rak khamh bal. Cu lungput cu cu ralṭhatnak cu zumh awk tlakmi sinak lungput kha nihin zong minung minung zeimawzat nih kan thlau ko lai. Kha lungput nei lo khan a ral a chiami zumh awk tlak lomi tampi kan um ko lai. Mi hrokhrol zong kan um ko lai, mi fel lo, mi ding lo zong kan um ko lai. Asinain Chin miphun tam deuh kan lungput ahcun ralṭhatnak, dinfelnak, zumh awk tlak sinak hi Pathian nih kan miphun sinak hrimhrim ah hin aa kam pekmi ziaza le lungput a si. Khuapau dothlennak a hung chuak i NUG he pehtlaihnak ṭha tein pehtlaihnak a tuah hmasami cu CNF a si. Chin miphun kan si. NLD chan lio zong ah siseh, atu ram a buai hnu zong i NUG cozah a dir hnu zong ah siseh law, kan pa le bochanmi, upatmi tampi an um hna. CNF zong mah hlan ah thazaang rak dar ko hmanh sehlaw, atu ahcun CNF zong hi tlangcung hriamtlai phu lakah theihmi, theihhngalhmi, upatmi pakhat ah a hong cang. 1948 lio ah cozah kan rak khamh lawng kha si loin hi nu pin lei zong a Chin miphun nih CNF nih CNA nih CDF nih hin hi kan Kawlram pumpi dothlennak caah hin thil nganpi a tuah kho ding dirhmun kan si ko rih kan si rih ko timi te kha van chim ka duh. Cu ruangah a fel lomi a dik lomi miphun lei rawitu cheukhat an um ruangah khan kan tha chiat ding si lo i lungrual ah miphun a dawtu tampi kan um ko, a zumh awk tlakmi tampi kan um ko, ral a ṭhami tampi kan um ko. Mah pawl kan DLT kan ṭan rih kan thazaang kan chuah rih si ah khan cun kan ram zalennak ding caah hin thil nganpi kan tuah khawh hrimhrim lai timi kha van chim ka duhmi si. Chin miphun zumh awk tlakmi, a ralṭhami, a dingfalmi kan si timi kha kan thinlung cio hin i chuah cio hna si ti kha tutan ah hin van chim le van langhter ka duhmi si. Nan dihlak cungah ka lawm. Ka chimmi chungah ka palhmi nan ruahnak he ai tong kheng lomi a um sual si ahcun ngaithiam u law kei cu a ṭhatnak lei khan hmuh khawh i zuam hna usih, thazaang lak tu i zuam hna usih timi kha langhter ka duh caah a si. Nan dihlak cung ka lawm. Video dang ah kan i tong ṭhan hna lai.